Уӕ бонтӕ та хорз. Абон та мӕ фӕндаг ногӕй ракодтон Ленингоры район Цхилоны хъӕумӕ. Цхилоны хъӕу дӕр Ирыстоны хъӕутӕй у сӕ иу. Куыд дӕ? Зӕронд лӕг зымӕг. Бинонтӕ хӕдзары мидӕг кой бирӕ. Уӕд уым ныхас дӕр акӕндзӕ, хъӕрмудат дӕр дзы ис. Ой, ой, ой. Чума дӕр фӕкӕндзынӕ, дӕхуыдтӕг дӕр цыдӕр фезмӕлдзынӕ мӕ. Бон цӕуы, хсӕв йӕхион кӕны, фӕлӕ. Йӕхион кӕны алцыдӕр. Цхилоны цӕрӕг уӕнон куыд хуыйны? Ипполите. Ипполите, кӕмӕй стут? Дриат. Дриаты Ипполите куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ иунӕг адӕймагӕн цӕрын зын у. Чъыджын. Иунӕг адӕймагӕй кӕрдзы хӕрынмӕ дӕр зивӕг. Барвам ис уӕ хъӕумӕ мӕнӕм гыццыл фӕуазӕг дӕн. Тагъд аздӕхдзӕн фӕстӕмӕ. Исчи нӕм куы цӕйтындӕр. Цӕргӕ исчи кӕнӕ туеттӕмӕ. Тихо, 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 тихо. Хъӕуон цард у афтӕ ӕмӕ дзы фыдӕбон ис бирӕ. Бирӕ фыдӕбон дзы и. Фӕлӕ дзы цыдӕр дӕр ис. Фендзынӕ дзы. Ӕз мӕ хуытыл фыдӕбон кӕнын, иу хуыйы аргъӕй дзы хӕринаг балхӕнын, мын дзы фондз хуытӕ зайгӕ кӕны. Мӕ кӕй фӕнды цардуарын, уый хъӕуы цӕрӕд. Карк дӕр ын уыдзӕн, хуы дӕр ын уыдзӕн, мӕ хъуг дӕр уыдзӕни. Мӕхицӕн цӕрдзӕн дзӕбӕх спокойный. Мӕхицӕн картоф байтауын, мӕ цӕхӕрадӕттӕ бакусын, картоф не лхӕнын, мӕхицӕн ӕркӕнын, пъамидор не лхӕнын, мӕхицӕн ӕркӕнын, лобиа мӕхицӕн ӕркӕнын, фыдӕбон кӕнын мӕ мын ис. Симинди мин ис, симинди сад не лхӕнын, мӕхӕдӕг ӕй далӕ токъа куы рысынмӕ цъоди бахӕрын. Дӕ бонтӕ хорз. Куыд стут? Афтӕ сындӕггай зӕронд адӕймаг куыд зӕгъы. Зӕронд адӕймаг. Хабӕрттӕ ми Цхилоны хъӕуы. Ницы нын у, мӕнӕ баззадыстӕм зӕрӕдтӕ, мӕгуыртӕ. Горӕты куы фӕразинад, мӕн уартӕ нӕ рӕхстӕ кӕнын тиаджы къамераты фӕлӕ уым бафӕраздзынӕн, уым иумӕ дӕр нӕ бафӕраздзынӕн, амӕлдзынӕн, уым ам амӕлӕт не уайы дыууӕ боны фӕцӕрон. Ӕмӕ уым ӕхсызгон дӕр мын цы уаид, ӕнӕ ма цыдӕн базарунтӕ, фӕлӕ ӕвзонг адӕймаг тӕригъӕд сты, гетъӕлтӕ сывӕллон дзы ничиуал и, скъола дзы нӕй, магазин дзы нӕй. Берингор ма сӕм ибон ацыдтӕн мӕ дыууӕ боны куы рцыдтӕн, ӕдта хуысгӕ фӕкодтон, ӕмӕ мӕ бон циу. Мӕ разӕй цард ма кӕм иу лумӕ куы бӕллын. Агухе, раз Цхилон, мӕ райгуырӕн хъӕу. Раз Цхилон размӕ цӕуӕт, ӕрмӕст Цхилон нӕ, фӕлӕ нӕ кӕмттӕ, нӕ хъӕутӕ иуылдӕр размӕ цы цӕуой, ауцамонд цӕуӕт, цӕмӕй нӕ фыст ма фӕгӕды уа. Ацагъуыстауы астӕуккаг Цхилонӕн йе скъола советон дуджы рӕстӕджы сывӕллӕттӕй базмӕлӕн нӕ уыдис ацы скъолайы мидӕг. Уӕддӕр кълас уыди кълас, фӕлӕ директор кӕм цардаид, уый бынатӕн нӕ уыд, ӕмӕ дзы директор цард йӕ ус ме сывӕллӕттимӕ. Ӕндӕра кълас уыди цайдӕр. Ды дӕ хуыдтай дӕр ацы скъола ахуыр кодтай? Ой, восьмой-та фӕдӕн ам. Раст ӕдзӕх хорз ахуыр кодтай? Нӕ, нӕ. Ӕндӕр нӕ. Кӕрдзын мын нӕ уыд, бӕгъӕввад. Мӕ фыд уаты ӕрдӕгмардӕй ме фсымӕры фсады уыди. Сывӕллон уыдтӕн, цы бахордтаин, уый мын нӕ уыд, цы скодтаин, уый мын нӕ уыди. Ерын ыз фыссын фыстӕг. Ме кӕдӕм фыссын зонут ӕй? Кӕмддӕриддӕр мӕнӕ Цхилоны хъӕуы мидӕгмӕ раздӕр чи цардис, ӕмӕ ацыдысты цардагур, хуыздӕр цардагур. Мӕ цӕрынц Уырысы, Цӕгат Ирыстоны, Цхинвалы, дарддӕр. Ӕмӕ сӕм хъуамӕ ныффыссон фыстӕг. Мӕ фыссын. Уазӕ хорз у, хорз у, хорз у. Ӕмӕ сӕм хъуамӕ ныффыссон. Уӕ хъӕу уын бабӕрӕг кодтон. Сты дзӕбӕх, ӕнӕниз чи ма дзы сты, уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн кӕны, уӕд уыдон дӕр ӕрцӕуой. Зымӕджы кӕцӕй рахӕсдзысты сӕ ныфс, фӕлӕ сӕрдыгон бон, ӕмӕ-иу сӕ фыдӕлты зӕхх бабӕрӕг кӕной. Чи ацыди, уыдон? Чи ацыдис, уыдон. Мӕ уыдон ӕрцӕуынц. Цӕуынц. Тынг хорз. Омӕ ма чи не рцӕуын байдайа, уыдон мӕ фыссын мын ацы фыстӕй. Нателла, мӕ фыстӕг ныппардзынӕн ӕз кӕм хъӕуы, уым. Ай, постхӕссӕг фӕхӕццӕ кӕндзӕн йӕ бынатмӕ. Куыннӕ мӕ фӕнды дауамӕ ахуырыдыстӕм, мӕрдджынӕй цардыстӕм, ахӕм хъӕу нӕ уыди, ирон кӕмдӕрты хъӕуты хуызӕн, фӕлӕ уӕддӕр уыди дзы магъаза, уыди дзы скъола, уыди дзы клуб, уыди дзы адӕм. Пункт алцыдӕр дзы уыди, ӕмӕ уыдон нал уыдысты. Уыдӕттӕ мӕ фӕндыд уымӕ, уыдон нал уыдысты. Мӕнӕ рагон советон дугы рӕстӕгмӕ ӕрцӕудзӕнис искуы? Нал ӕрцӕудзӕн. Дунейыл цыдӕриддӕр бӕстӕтӕ иуылдӕр иугъуызон змӕст сты, иугъуызон нал ӕмбарынц кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи цӕгъдынц мӕ бонӕй-бон фыддӕр цытӕ ӕрцӕудзӕни, уый у стыр диссаг. Ӕхсӕз, аст, дӕс, дыууадӕс, цыппӕрдӕс, фынддӕс, ӕхсӕрдӕс. Нателла цырымысыдтӕ, ды мын ӕй куыннӕ зӕгъай. Ацу уазалы. Мӕ каркыл къуыф кодта мӕ йын къуыфты гъӕрӕй. Ма дын ӕгӕр раджы не ркъуыф кодта. Мард ирауадздзӕн, нӕ уӕдмӕ фӕминдитӕ уыдзӕн. Кшафарама гыццыл! Нателла, мӕнӕн бавӕрдзӕн, Нателла. Аха. Мадам ӕртӕ къуыри фӕстӕ ссӕудзӕн ӕз ардӕм цъиутӕ уынынмӕ. Афтид къухӕй дӕм не рбацӕудзӕн. Дарын кӕрчытӕ, фӕлӕ сӕ куы 800 ӕй балхӕнын голлаг, куы 700 ӕй балхӕнын, фӕлӕ сӕ дзера, рувар, стура. Стыр кӕрдӕг схъӕди бӕстӕмӕ цӕуынц мӕ сӕ уыдоппӕ хӕссынц, ницы сӕ фенын. Авдатасти пъесиалмӕ сӕ фелхӕнын уыдӕттӕн, фӕлӕ мын сӕ нӕ уадзынц сырдтӕ. Фӕлӕ мӕм худинаг кӕсы хъӕуты цӕр, мӕ дын кӕрчытӕ дӕр ма уӕд, фӕлӕ сӕ уӕддӕр уарзын, ахуыр сыл дӕн мӕ, мӕ сӕ уынгӕ ницы кӕнын. Рӕвдауӕн хо дӕттынц нӕуи? Ой! Хъайла саразыс? Хъайла дӕр мӕ сӕ адӕмӕн дӕр дӕттын, кӕмӕн нӕй, уыдонӕн иуылдӕр. Бауырнӕд уӕ, фӕстӕмӕ нӕ хъӕутӕ здӕхын кӕй райдыдтой, ӕви? Мӕнӕ Аулохты Гурам фыццаг хӕст куы уыдис, уӕд ацыдис йӕ хъӕуӕй Цӕгат Ирыстонмӕ. Уым фӕцардис йӕ бинонтимӕ, йӕ сывӕллӕттимӕ. Ирыс уым бабӕстӕттӕ кодта, мӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтис йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Ам ис йӕ мад, йӕ мадимӕ иумӕ цӕрынц, скодтой фӕллой ӕмӕ фӕллой дарды куыст кӕнынц. Эй, Гурам! О, абада ирон бадгӕн чи схъуарадта. Нӕ кусгӕ никуы ници. Уарзын мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ хойты хӕрыздӕхтӕ фӕстӕмӕ, мӕ хъа бирӕ уарзын, мӕ алывӕрстӕ, мӕ просто мӕнӕ схъӕдысты, мӕ уый тыххӕй цъус фӕзынин дӕр, ӕнӕуи ма цӕрынӕн можно. Куы змӕлӕвӕдтам истытӕ уыдзӕн. Нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уый гӕнӕн нӕй, мӕ ма зыдтаиккат Къудухты Бесикы. Ома Олимпион хъӕзтыты уӕлахиздзау чи уыдис, уыцы ӕфсымӕр лӕппу. Кӕцы абон, хъыгагӕн, сӕрыгас нал у. Мӕ абон ӕз кӕд фӕуазӕг дӕн Цхилоны хъӕумӕ, уӕд нӕ гыццыл ӕфсымӕр Бесик уыдис цхилонаг, Цхилоны райгуырдис. Мӕ хъомыл нӕуи Цхилоны не сси, уымӕн мӕ ма чысыл куы уыдис, уӕд нӕуӕдзӕм азты мӕнӕ нӕ сыхӕгтимӕ нын хӕццӕ хабар мӕнӕн хӕст куы райдыдта, уӕд йӕ мад, йӕ фыд ӕмӕ йӕ хоимӕ сӕхи айстой хуыздӕр цардагур Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ абон ӕз мӕхицӕн иу бар нӕ радтаин, мӕнӕ йӕ хӕдзар ма абӕрӕг кӕнон, кӕм цардис, кӕм хъомыл кодта йӕ сабийы боны йӕнгты, ӕви. Йӕхиуӕтты тыхджын бирӕ уарзта, тыхджын бирӕ. Арӕх нӕм-иу ӕрбауади ардӕм хъӕумӕ. Раиса, Цхилонмӕ куы рбацыдтӕн мӕ Цхилоны куы фӕзылдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕ хурварс абадти, йӕ мидӕг ма цӕрджытӕ кӕй ис, фӕллойдарды куыст кӕй кӕнынц, кӕй кусынц. Фӕлӕ мӕнӕ Бесикы хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн мӕ Бесикы хӕдзар куы федтон, ам цахӕм лӕппу райгуырдис, цахӕм кӕстӕр хъомыл кодта, уӕд фенкъард ис мӕ зӕрдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Раиса, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕты раз лӕууӕн нӕ уыдзӕнис. Цхилоны хъӕу, уӕлдайдӕр Уӕллаг Цхилоны хъӕу. Абон зымӕгон бон у. Фӕлӕ хур кӕсы, сӕрдыгон бонӕй йӕ нӕ равзардзынӕ. Сӕрдыгон бон зымӕгон бон ӕрмӕстдӕр хицӕн кӕны, мӕнӕ дзы мит кӕй ис, ӕви? О, Харитон, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дӕ мӕхӕдӕг ныцъцъӕл кодтон. Ацы сугтӕ йыл дӕхӕдӕг ныссастай? Фӕлӕ искӕмӕн искӕй бауадздзынӕн. Мӕ галы бон дӕр хъуамӕ физикон куыст бакӕна. Дӕхи ма бафӕллайын кӕн, тынг у йеддӕмӕ. Стӕй иуыл хуыздӕр та у къахӕй цӕуын. Ӕз уарзын къахӕй цӕуын тынг бирӕ. Харитон ма дӕхӕдӕг дӕр къахӕй цӕуын байдайыс? Ӕз ерын дӕр свободный дӕлӕмон астертен дӕр ныммидӕг вӕййын. Къахӕй цӕуын у, уӕлдайдӕр ӕрдыхъӕбысмӕ куы ацӕуай, уымӕй хуыздӕр чи. Айразмӕ фынгмӕ бацыдтӕн ӕмӕ дзы баййӕфтон ӕвзонг фӕсивӕд бирӕ. Мӕ сӕм фӕкастӕн, мӕ дзы иу дӕр йе возрастмӕ гӕсгӕ, йе азтӕм гӕсгӕ дӕр иу дӕр лӕджы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Иу дӕр уыдысты тыппыртӕ нӕ. Мӕ сӕм куы акастӕн, куы акастӕн, уӕд дисы бахаудтӕн. Ахӕм цӕрдӕг хӕрд кодтой, ахӕм мӕ сӕм батӕхуды кодтон. Ахӕм адӕмы хъӕуы фылдӕр ӕвӕццӕгӕн Харитоны змӕлын, цӕмӕй ма норст кӕной, ма лвӕст лӕппутӕ уой. Омӕ ахӕмтӕ хъуамӕ кӕсиккой сӕхимӕ тынгедӕй. Хъуамӕ змӕликкой фылдӕр. Мӕ хӕрдӕй цъус сӕхи дӕр хъуамӕ хизиккой. Ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ не сты, сылгоймӕгтӕ фыддӕр сты Харитон. Харитон, хъӕутӕ цы зарӕг сты? Цы зарӕг сты? Ерын мӕнӕ смохмӕ дӕр фӕуазӕг дӕн Цхилонмӕ, Уӕллаг Цхилонмӕ. Мӕ кӕсын ӕмӕ уый ппӕт хӕдзӕртты хсӕн ӕмӕ Харитон ӕртӕ хӕдзарӕй кӕлы фӕздӕг. Уый зӕрдӕйӕн зын у. Мӕ мӕнӕй зындӕр та Харитон, дӕуӕн у мӕ ды хам райгуырдтӕ, хам схъомыл дӕ. Зӕры бонты онгам дӕ. 93 нӕхирдыгӕй сты. Нӕвӕцыр тагъдыл цӕу. Нӕвӕцыр та 93. 93 хафтӕ загъта. Ой. Нӕхирдыгӕй сты свободно. Харитон куыд дӕм кӕсы, мӕнӕ Ирын куыд дзурыс, раздӕр какастай, суӕд уыдысты хуымгонд, нӕууытӕ, куыстгонд. Иуыл Иууылдӕр хъуыстгонд цыдысты. Сӕвзем ма уыцы рӕстӕг? Ӕгӕр ныхъхъуыды кодтай? Ӕгӕр фӕзын уыдзӕнис. Ну, ерын алцыдӕр и техникӕ федта, фӕлӕ, к сожалению, адӕм нал ис. Кусӕгдых нал и, нӕ? Нӕ, кусӕгдых нал и. Харитоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цхилоны, нӕхъӕн Цхилоны, цардис ӕхсӕз мыггаги: Аулохтӕ, Къудухтӕ, Дзӕгъиатӕ, Сохъхъуртӕ, Куырттатӕ ӕмӕ Цоцитӕ. Ӕхсӕз мыггаги. Мӕн Ирыстонӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ сомбон уа бӕллиццаг. Ирыстонӕн мӕ фӕнды, тынг зӕрдийӕ мӕ фӕнды, тынг зӕрдийӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дыууӕ Ирыстоны баиу уой. Ӕмӕ бацӕуӕм Стыр Уӕрӕсейы дӕлвазырмӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цалынмӕ ма дӕн, уый тагъд рӕстӕджы куы баййафин.